Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst. Channel. Yeah, of course. Nam ti takhelela hosi ngo Mr. Post. The Tower Man. Ri fike se ri nghenela na vito ra nyuwana, of course. Then from there takhelela hi Hlavusikiza, loyi hi nga ta hi khe hi n'wi link, of course, na Sivara Press Rhangani. Then amakumu hi ta kha hi Gagashi, loyi hi nga ta hi khe hi n'wi linka na Bot Majoli. Yeah, so ka of course ra ti 21 ta October ni fike ni nghena ka akhawunti ya Mr Boss. Hambi ni lo hlamala guys, no fika ni hlamala, I was shocked hikuva ni fika ni vona post. Before ni hlaya swo tala, ni vhete ni swi vona ku this post ha swi loko hosi ngo himpela se dyi his bag, his bag, his bag. He wrote, "Gaza hinkwayo se yi le nyameni," and then yi vekela beef, as you can see kwalano, na ti swilo swa music and what, as you can see. And then he wrote "hit". So swi ha swi tiva swilo leswiwa, it means this line hi yi vona ku la hi twa ka tin'wana ta tinsimu ta hosi ngo Mr Post, ka project ya yena ya December, obviously. Then risimu ra kona, as he is saying there, hosi ngo Mr Post, ku ta ku ri "hit", tanihileswi mi swi vonaka kwalaho. So mina ni nga vula tani ku i mhaka kahle hosi ngo Mr Post loko se yi kha yi ta yi ta promote. Promotion is very, very important. Swi kahle yi ta phusha, yi ta phusha swinene ku project, of course, yi kota ku saseka ma yona mhaka leyiwa. Yeah, n'we mi nga subscribe, mi vona ku ti-videos ta Master T hinkwato mi nga mi swi voni ku even previously hi update-ini laha hi nga nyikiwa hint so Gezani Nukeri ku na beef yi ta yi kha yi ri ndleleni. So Master T hayi vhele vhele ma swi tiva, as long na beef laha, beef yi fike va yi ri kona ka album ya Ndzumba ku va Master T va kota ku tsaka. So swi kahle, it's good ku yi wini. And even his fans are happy, as you can see. Langutani ti-reactions, kokwani Master T swin'wana vo to he Master T he i bazi leswi. Look at it. Ku va Mr Post a fika a vuya a tsala swin'wana swi fambisanaka na his projects, vanhu va tsakini, his fans are happy. Look at the reactions, hi swo sweswo. So swi kahle swinene loko hosi ngo, of course, yi kha yi ve yi ta promota, yi kota kusuka yi ta yi kha yi suke kusuka, of course, December ha swi tiva ku ta nandziha swinene. Yeah, and then of course hi vuya ka Hlavu the Gupta. So mhaka leyi ya Hlavu the Gupta leyi, already a ni mi nyike a hint. Lava nga vona this vlog, hint a ni mi nyiketini, mi nga mi swi twini ku already the source ya mina a yi ni byeri ku ndleke yini ka project, of course, ya Benny Mayengani. Mbuto la hi swi voni ku project ya Benny Mayengani, Siku ra Press Rhangani, a hi swi vonangi yi tsariweni ka vachayi ma yona mhaka leyiwa. Se ku na reason ya kona yeleyo, mara se at least Hlavu na i swi hlamurile. So ku na post, of course, leyi a yi tsarini 6 days ago kwalano, na swi tona ku ri timanda nga fasela ku "I'm in a good mood of answering questions. Just ask anything." So a kombele vanhu va vutisa anything and a ri honest. Loko ni kha ni hlaya na ti-comments ta yena, hi ta ka leti hi nga focus ka tona and then hi ta add na ti-extras, of course. Yeah, before hi ya ka the main comment, already vanhu va ri ku vutiseni, such as Chauke u kha vutisa ku hi wena u nga chaya beat ya Mahlasela. As you can see, va fa va kombisa ku yes and stuff like that. Even na tinsimu ta va Weekend ya Dangerous, a kha vutisa vanhu a kha ku yes. As you can see, a ku vutise Casper kwalano. Ma yi vona mhaka leyiwa. And even people like Makevani asked ku ri u chaye wexe album liya na? And then of course a fika tsala ku yes. Master T wa hi hlwerisa, hi kombi straight, hi kombi proof ya straight. Okay, a hi yini ni kona ke. So okay, hi leyi direct comment, hi nga zanga hi jikajika hi hala hala na hala. Direct comment leyi yi nga fika yi vutisiwa hi Tiyani Stamora, yi fike yi ku Prince Rhangani u chayini album leyi kumbe njhani? Hi loko hembeliweni lana, as you can see, album leyi ku vula liya ya Benny Mayengani the President, obviously. So hi loyi hlava nga fika a hlamula la, as you can see, a fika a kombisa ku nope, he did not. Ma swi vona? So hi swo sweswo, Siva ra Prince Rhangani a yi chaka that project, ku chaye Hlavu. Of course, voko ra Dr Joe Shirimani hi le ku ri tweni laha ndzeni laha loko ku ri mi ni yingisele kahle ka vlog liya. Hopefully hi koka vlog, hikuva ni me ni endla ti-videos to tala, mara ku na kun'wana ni nga vula, I think hi le ka vlog ni nga fanele ni kombisa ku I believe Dr Joe Shirimani yi fike yi tlhe yi tatisa swin'wana and even some beats, mi kuma ku yes, a yi nga vuli ku cha, but I think yi tatise swilo. Ma swi twa la ku hayi, Dr Joe Shirimani presence ya yona yi va yi ri kona ka the project. Ma yona mhaka leyiwa. Some of the crucial questions, of course, fika vutisa Helton, I'm sorry for that. A nga fika vutisa ku wena i nga chama lambani, even then a fika kombisa ku yebo, as you can see. So debate ya yena ya malambani ya ha ya mahlweni, because ku ve na maveriveri yo ku chayela na amujambatani wena mhaka leyi. Se ya ha ri ku tekeni leyi mhaka leyi, heyi, leyi kahle kahle yo lava amujambatani hi yexe. Loko ku ri wa vona ti-videos ta mina, senda email info hi confirmela hi ku heyi, leya malambani ni twa ka ha ri debate, that's why ni yi tisa. yingisela ni twa ka ha ri debate yi kulukumba swinene mhaka liya ya Malambandi ma yona mhaka leyi. Then another major question yi vutisiwe hi Gazankulu kwalaho va fika va vutisa ku why album ya Xilungwa Sikiza u nga yi promote Xilungwa Sikiza hi boti wa yena makoni wa yena ni khale a va ndla Sikiza Boys so i fika kombisa ku la a nga chako ka vo fanele va n'wi promote cause I run promotion as a business. Yeah. Swi lo henhla that person i makwenu wa wena so hambiloko i run promotion as a business a swi vuli ku a wu va promote laviya swi fana na sweswiwa Master T lowa i endla vu MC ivi se i cata wona henhla wu the Gupta so i vula ku loko ku ri mina na wena hi va makwenu ni fike ni tlhela ni ku hakerisa matshameni ta ni ta rent my service free of charge ka makwenu wa mina swi lo yini ka mundzeni ni nga endli sweswo. Another major question yi vutisiwa hi Israel leyi nga vutisa ku Benny Mayengani i ku hola mali muni so as you can see oh hlawuzi the Gupta yi kombisa ku na salary ka Benny Mayengani na salary as you can see na salary every month na fita no vitaniwa mutirhela mfumo. A swi za swi dya mali out there swa ku wo hluviwa hi hlava wo fika ri kule ngopfu loko ri sweswo himpela i khe hole hi n'hweti na n'hweti I believe wo hluviwa mfo. Another question leyi maybe a hi nga lavi ku swi tiva no swi tiva mara hi leyi who named you the Gupta? So as you can see fika kombisa ku i thwe Benny Mayengani Benny Mayengani yena a nga thya Hlavu the Gupta and then loko vona nga pattern ma yi vona pattern leyi na Mr Post data phela Mr Post di ena ni Mpanyasi a vheta a ri teka vito leri ra Mpanyasi di thya DJ Gift a fika a ri teka ra Magigwani ma swi ku or Magigwani xivongo ni correct kwalano guys ra Magigwani I think i xivongo man ni correct kwalano it's fine mara ya ka Mpanyasi we can confirm ku dungthini ni correct hala ka Magigwani hala okay. Okay so management ya Hlavu the Gupta i mani as you can see kwalano i ha manager mani ku Mr Mtsenge manager ya yena so swi loko i sponsor ni swa ku Mr Mtsenge i sponsor ya Hlavu ni ku manager ya okay. And then of course hi ta ka Gagash vs Boti Majuli hayi hinkwenu swi to Gagash of course munhu loyi a va a kha a hi flexela of course inani kambe i ri hama Dimas i ri hama Dimas hambi swo swi swa swi mbalaka kwala ni tino yini hi xilungu mina i ti-glasses ne hi tivi a swi to ku tshama ka ti-flex ti-glasses ta yena leta Gucci letiwa however se yi suke kusuka hungu ri se ri fikeni ka Boti Majuli yi suke kusuka hi yale video ya yona. Gagash se ni tlhela ni ku repeat-a ni la ta komba ku me ni gqoka ti-glass ta njhani ni gqoka ta mavito languta la Gagash lava ku phosela hi sweswi a nga ni toloveli me a ni mbali ti-packs no mbala hi nkarhi ku ni kota ku bela hi moya ni mbala Louis Vuitton wa yi vona Louis Vuitton a nge yi dyoki na Gagash na one day a nge yi dyoki Louis Vuitton ba wa switwa i ta ka mina i ta na 12 i ta kombela ku rivalela mahungu lama hi nga ma vulavula ya ni khumbe mbilu ya ni khumbe mbilu i ta na 12 hi December i ta na ma na Gagash i ta na we Gagash i ta na 12 handle ka sweswi ni nge ku rivaleli u nga ta nkaka ma ta na muti wa mina i ta ni vona hi ta tshama swin'we hi qoqa hi ri vambirhi hi vulavula mhaka yena a nga ni toloveli Gagash. Loko mina as you can see kwalano yi mbale Louis Vuitton loko mina hayi swo tala ni nge swi ngheneleli ni nge swo tala he ni nga famba ni chingeriwa va Boti Majuli so hayi yaleyo Louis Vuitton a ni vutisi swo tala mi swa swilepe ni nge vutisi ku swi kwini heyi ni nga famba ni befiwa loko ku ri a mi nge za mi subscribe a ni ta kombela mi teka subscribe.